Merhaba arkadaşlar, Gizemli Örgüler kanalına hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle bu yaptığımız gülleri ve şu ayıcıkları, tatlı ayıcığımız vardı. Bunları bir gül buketi haline getireceğiz Sevgililer Günü'ne özel. Şimdi gerekli olan malzemeleri söylüyorum size. Şöyle bir karton kestim arkadaşlar ben. Bu şekilde yuvarlak. İsterseniz bunu bir uzun silindir şeklindeki uzun bir şey de yapabilirsiniz. Strafor köpükleri de yapabilirsiniz. Onlara da olur. Sizin elinizde ne varsa onu değerlendirin ama bu her yerde vardır zaten. Şöyle bir makas kullandım. Bant kullanıyoruz arkadaşlar. Elimde normal bant yok. Koli bandı var. Zaten uç kısmını sararken de koli bandı lazım olacak bize. Bunu incelterek kullandım. Bakın ben şu şekilde kestim. Hazırladım buraya kenarıya. Onları kullanacağız. Zaten çok fazla gerekmiyor. Uç kısmını bağlamak için şöyle bir kurdele kullanacağım. Siz ya aldığınız o normal şu kırmızı satenler var ya, kurdeleler. Onlardan da alabilirsiniz. Bunun biraz daha incesini de alabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir buket kağıdı, ambalaj kağıdı olarak geçiyor bu. Ben siyah rengini aldım. İstediğiniz renklerde alabilirsiniz. Fiyatı gayet uygun. Eğer almak isteyen olursa arkadaşlar bana yorumlardan yazabilir. Açıklamalar kısmına ben de ona link bırakabilirim arkadaşlar. Bu şekilde hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle bakın. Şurayı bir boşaltayım. Şöyle bir tane de çöp şiş kullanıyoruz. Bu da ayıcık için. Ayıcığı şuradan tutturup bunu da bu şekilde takacağız. Böyle duracak yani çöp şişte. Öncelikle arkadaşlar şu şekli elde etmemiz gerekiyor buketlerimizi oluşturmak için. Onun nasıl yapıldığını göstereceğim şimdi size. Şöyle çekelim. Şöyle kağıdımızı alalım arkadaşlar. Böyle dikdörtgen oluyor. Bunlar standart oluyor diye biliyorum ben. Ama daha büyükleri de var. Pardon, kare oluyorlar. 54 sanırım benimkisi. Tam hatırlamıyorum ama. Böyle net bir şekilde çıksın. Bakın uç kısmına. Önemli olan şu kısım. Şu kısım bakın şöyle bir üçgenlik oluşacak. Şurada. Bakın şöyle bir V. İkisini de şurada eşit yapmaya çalışıyorum. Böyle bir V oluşacak. Şöyle hatta biraz daha. Şu uç kısımları da bakın. Şu uç kısmında da şöyle bir üçgenlik oluşturacak. Zaten şu görüntüyü elde ettiğiniz zaman bu kısımlarda oluşmuş oluyor otomatik olarak. Önemli olan şu görüntüyü elde etmek arkadaşlar. Şimdi böyle yaptık ya. Şöyle aşağıdan düzlüyorum elimle. Şu kısmı arkadaşlar bir tane bant yapıyorum. Bakın şu şekilde, yan bir şekilde bu kısmı bir tane bant atıyorum. Bir tane yeterli. Şimdi bunu aldım. Şöyle biraz daha uzaklaştırmak istiyorum. Net görün diye. Bunu aldım arkadaşlar. Bakın şu kısmı kıvırıyorum. Ama şöyle biraz açık kıvırıyorum. Bu şekilde. Eşitleyip kıvırdım. Bakın şöyle gözüküyor. Şöyle düzeltiyorum elimle. Biraz daha açalım. Şuradaki üçgenliği vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle elimle de düzeltiyorum. Burayı da düzeltiyorum. Şimdi buraya da bantlama işlemi yapıyoruz. Bakın şu kısmı, alt kısmını bantlıyorum. Şurayı. Şimdi şöyle düzeltiyorum elimle. Tutuyorum. Ve şuraya da bir tane uzunlamasına bir bant atıyorum. Şöyle. Aynı işlemi bu tarafa da yapacağım. Bakın şu uç kısmı var ya, ikisini çakıştırdım. Burası üçgen kalacak. Bu şekilde. Bunu da şöyle bastırıyorum. Ve buraya da aynı yaptığım gibi bir tane buraya atıyorum. Ve bir tane de şuraya bant atıyorum. Bu şekilde arkadaşlar hazır. Bundan yaklaşık 3 tane yapsak yeterli olur diye düşünüyorum. Şu şekilde bakın. Siz belki daha fazla gülden yapacaksınızdır. O zaman bunu büyük tutmanız gerekiyor. Ya da daha küçük yapacaksanız bunu küçük tutun. Mesela ben bir paketten 7 tane çıkıyor dedim. Yaklaşık 2 paket yaptım ben. 14 tane var bende. 2 de ayıcık koymayı düşünürsek. Yani 16 adet çöp şiş batırmamız lazım. Şu kısma da dolduğunda sığacak mı sığmayacak mı bilmiyoruz yani. O yüzden deneyerek ilerleyin. Bakın şöyle düşünün arkadaşlar. Bunun etrafını saracağız ya. Bunu üst kısmına getirdik. Bakın şöyle duracak. Şu şekilde duracak. Bunu da üstüne koyduğumuzda denk geliyor mu gelmiyor mu? Yaklaşık ben 3 tanenin denk geleceğini düşünüyorum. 2 bunun için, bir de alt kısmı için kullanacağız bir tane de. Alt kısmını paketlemek için kullanacağız. Denk geleceğini düşünüyorum. Bir yapalım arkadaşlar 3 tane. İsterseniz sadece 2 tane yapın, önce deneyin. Çünkü boyutunu ölçmeniz gerekiyor. Öncelikle gelin birlikte şunları dolduralım. Kartonu dolduralım. Ondan sonra devam ederiz. Ben daha önce yapmıştım ya bunları sizle beraber. 2 renk yaptığımı söylemiştim. Şu şekilde 2 rengim vardı benim arkadaşlar. Büyük ihtimalle buna çok gelecek. Orta kısmı açık renkleri olacak şekilde ben. Şöyle. Bakın. Şu şekilde geliyor. Bunun etrafını dolduracağız şimdi. Şöyle etrafına koyudan geçeceğim bir tane. En ortada bir tane açık yaptım. Şu şekilde batarak. Çok aşırı dibine batmayın. Bu şekilde dolduracağız arkadaşlar. Bu işlemi yapacağız. Biraz sert, sıkı batmanız gerekiyor. Bir tane açık koyuyorum. Rastgele koyuyorum yani aslında biraz da.
Biraz koyu koyalım. Kartonun gözükmemesi gerekiyor arkadaşlar. Bu işin püf noktası bu. Eğer mesela şöyle boşluk görürseniz çıkartın. Onu tekrar takın. Ben şurada görüyorum biraz. Bunu şuraya kaydıracağım. O yüzden. Hiç karton gözükmesin. Şöyle döndürerek yapın. Şöyle sıkıştıracağım. Yani biraz sıkışık olması gerekiyor. Silikonlarınız kaldıysa onları temizleyin. Şimdi bir tane daha açık renk koyuyorum şuraya. Bu şekilde duracak. Koyu renkle devam edeceğim. Sığdırabildiğim kadar sığdırıyorum arkadaşlar buna. Denk gelecek sanırım. Eğer baktım şey geliyor. Kartonun büyük geliyor. Kartonun etrafından kesebilirsiniz. Sorun olmaz yani. Küçük olmasın da. Düzelterek yapın. Sıkı bir şekilde doldurun arkadaşlar için. Bakın hiç boşluk bırakmamaya özen gösteriyorum. Siz de öyle yapın. Şu kalınlardan hiç takmadık. Bir tane de bunlardan takalım. Şu kısma. Şuraya takacağım. Bunları takmak daha zor. Aynı hizada yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince hepsini. Şuraya da koyalım bir tane. Şöyle gözüküyor arkadaşlar. Bir tane daha gülüm var. Onu da buraya koyacağım. Benim bu tam denk geldi bu arada. Şimdi bu şekilde gözüküyor. Şimdi ayıcıklarımız var. Bir bu tarafa bir bu tarafa ayıcık koyacağım arkadaşlar. Bakın şuradaki bu fazlalık kısmı keseceğim. İç kısmından. Pardon. Yüzüme yamuk gelenleri de düzeltiyorum bu arada. Bu şekilde. Şimdi ayıcıklarımızı hazırlayalım. Arkadaşlar ayıcıklarımı da hazırladım. Şu şekilde öncelikle şu ayıcığımı takmak istiyorum ben. Şöyle çöp şişe geçiriyoruz bakın. Şöyle çıkartacağım bir dakika. Şu arkadaki sihirli halka yaptığımız yer var ya. Onun oradan geçirdim ben. Bu şekilde. Şimdi bunu alıyorum. Buketimize. Bakın şuradaki boşluk var ya, oraya takacağız. Aynı az önce yaptığımız gibi. Biraz artık ağırlaştı. Tutulmuyor. Şöyle biraz uca takalım bunu. Şurası. Evet. Güzel geldi. Şöyle bir tık. Bir tane ayağı çıksın. Bir tanesi kalsın. Şöyle dursun arkadaşlar. Bunu bu şekilde bir tane yapıp da bırakabilirsiniz. Ama ben şuraya da bir tane takmak istiyorum, şu kısma. Çok tatlı duruyor. Hangi rengi taksam? Açık renk mi, koyu renk mi? Sanırım koyu rengi takacağım arkadaşlar. Ben 3 adet takarım diye düşünmüştüm. Aslında az önceki yeri kesmesem daha iyi olurdu.
Şöyle biraz daha uca batıyorum. Şimdi hepsini toparladığımızda şu şekilde bir görüntü oluşuyor. Bütün hepsini şu şekilde elimle içe doğru vurarak düzeltiyorum arkadaşlar. Burayı da düzelttim. Şöyle bir görüntü oluştu. Görebiliyor musunuz? Gayet güzel duruyor. Belki şuraya da bir ayıcık taksam hoş olur mu? Gayet güzel olacak. Bunu da buraya takacağım arkadaşlar. Hiç boşluk kalsın istemiyorum ben. Biraz fazla olacak ama olsun, güzel olur. Yoğun bir buket olur. Siz bu arada sayıları değiştirebilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz bunları. Şunu tekrar takalım. Şimdi arkadaşlar alt kısmını göstereceğim size. Bütün hepsinin hizasını ayarladıktan sonra şu şekilde. Bütün bakın ayıcıkları da güzelce içine kaktırın. Hepsinin hizasını ayarladıktan sonra ayıcıkları kendiniz sonra hareket ettirebilirsiniz bu arada. Şöyle şunu şu tarafa, daha çok bu tarafa getirmek istiyorum. Çok da yakın olmasınlar. Şöyle. Ben şöyle yaptım. Hazırladım. İçine de hepsini kaktırın. Şimdi şu arkaya çevireceğiz arkadaşlar. Koli bandını kullanmamız gerekiyor şu anda. Şöyle gözüküyor mu? Şöyle yaparsam daha iyi gözükür. Şu kısmı saracağız bantla. Hepsini kaktırdıktan sonra yardım alabilirsiniz birinden. Biraz zor. Hepsini bastırdım bakın arkadaşlar. Şunları da havada tutun. Bu şekilde saracağız şimdi. Koli bandımızı alalım. Şu kısımdan sararak ilerliyorum. Sardık arkadaşlar. Sıkı bir şekilde. Şöyle. Elimizle en son düzeltmelerimizi de yapalım. Tamamdır. Buketimiz hazır. Şimdi şu yaptıklarımız var ya. Bunları bunun etrafına saracağız. Biraz daha açayım. Çok sıkıştırmadan saracağım. Bakın. Bu şekilde çok aşırı sıkıştırmadan sarıyoruz arkadaşlar. Bunlar bir tık daha içte bile kalabilir. Şöyle çekebilirsiniz bir tık daha içe. Zaten alt kısmında en son tekrar yapacağız. Şimdi bunları şurada ben bantlamak istiyorum. Bakın şu kısımlara sabitliyorum. Şöyle elimi çekeyim görün. Şöyle sabitliyorum. Şu şekilde rastgele yapıyorum bu işlemi. Çok aşırı kastırmıyorum bakın. Sadece hani hafif küçük bir dokunuş tutsun diye. Şöyle tutsun diye hafif şu kısımlara sabitledim. Şimdi bunu aldım. İkinci bu. Çok böyle direkt üstüne kapatmayın. Bir tane daha koyarsak daha güzel olur da. Şöyle göstereceğim. Şu şekilde bakın. Şuradaki üçgen, bakın bunun püf noktası odur. Şuradaki üçgen şu araya gelsin. Ne kadar sık olursa o kadar güzel durur bu arada. Şöyle göstereyim. Direkt şuraya da getirebilirsiniz. Ama şöyle üstüne değil. Şu şekilde bakın. Şuradaki üçgen şuraya geliyor. Yani aslında bunu kaldırdığınızda şöyle baktığınızda bu alttakine. Yani 3 tane tam denk gelecek arkadaşlar. Bu şekilde bunu da sarıyoruz. Bu kısma. Elinizi de düzeltin. Şöyle gözüksün. Çok karıştırmayın burada. Gerekirse biraz yukarıya yapın. Şuradaki üçgenler değmesin yani. Şöyle yukarıda durabilir biraz. Şimdi şu kısma da arkadaşlar şey yapacağız. Şunu da şuraya getirmek istiyorum. Belki 2 tane yetirir miyim acaba diye uğraşıyorum da. Sanki yetecek gibi. Çünkü biraz pahalı bir ürün aslında baktığında. 3-4 tane birden kullandığınız zaman büyük maliyet artar. Şöyle bir görüntü olacak. Ben yine de 3 tane kullanacağım daha güzel olsun diye. Şu şekilde içe katlıyoruz. Bunları da bantlayarak ilerleyeceğiz arkadaşlar. Diğerini de en üstte getireceğim. Şöyle iç kısmına bantladım.
Şimdi bakın şu kısmı çeviriyorum. Çeviriyorum. Şöyle. Şurada boşluk oluşturuyor arkadaşlar. Burayı da kapatıyorum bantla. Şuradan bantlıyorum. Aşağıdan bantlıyorum. Çünkü aşağıya bir tane daha yapacağız ya en son. Oradan bantladım arkadaşlar. Şimdi üçüncüyü de takacağız ve bitecek. Arkadaşlar en son bu hale getirdik. Şimdi bir tane daha hazırlamıştık. Onu da buraya ekleyeceğiz. Bakın ikisinin de ek yerinin üzerine geliyor. Şu şekilde ekledim bunu da. Şu üçgenlik de buraya denk geldi. Buraları bantlayacağız şimdi denk gelen kısmı. Şuradan bakın, şuradan düzdürebilirsiniz. Bir problem olmaz. Bu şekilde tutun. En son orayı da bantlayacağız. Şöyle bir buketimiz olmuş oldu. Gayet büyük ve bence gösterişli. Şimdi şu kısımlardan bantlıyorum arkadaşlar. Alt kısımlardan yapmaya özen gösteriyorum. Gözükmesin diye. Şuradan. Şimdi bunu kol bandıyla etrafından saracağım. Şöyle tutalım. Şimdi buradan sarıyorum arkadaşlar. Şöyle bağladım. Taktım. Sıkarak sarıyorum. Kesebilirim. Elimle de şöyle yamuk olan kısımlarını düzelttim. Şu kısımları. Aslında bir tane daha konsa çok güzel olur ama maliyet arttırıyor. O yüzden koymadım. Bunu da böyle kenarıya koyuyorum. Şimdi alt kısmı için bundan bir tane daha yapmıştık. Onu getireceğim. Şimdi arkadaşlar bakın, bu uç kısmını yapmak için şöyle yapacağız. Şöyle isterseniz bunun birebir aynısını az önce yaptığımızda yapabilirsiniz ama şurada şu kadarlık bir açıklık kalırsa daha güzel oluyor. Şöyle yaptım ben bunu. Böyle katladım. Bakın uçları buraya geliyor. Bu da buraya geliyor. Göz kararı yaptım. Yani şurayı ölçün. İsterseniz mezurayla kaç santim geliyorsa artık buketin kalınlığına göre değişir. Ama bence ortalama şu kadarlık bir şey bana denk gelecektir. Yani onun için de şu kısmı alıyorum. Şöyle daha hoş dursun diye içe doğru kıvırıyorum. Şöyle yandan. Çok aşırı içeriye kıvırmıyorum. Çünkü katlansın istiyoruz ya. Kapansın yani kötü görüntü. Aşağıda da güzel bir hoş böyle üçgenlik dursun istiyorum. Bunu da buradan katlıyorum arkadaşlar. Şu kadar katlasam yeterli. Şöyle. Bunu da katladım. Bu kısımları da yine bantlıyorum. Bu şekilde. Şimdi buketimi alıyorum. Bunu ters çeviriyorum arkadaşlar. Bu aşağıya bakacak olan kısım. Buketimi buraya koyacağım. Bakın şu kısma. Elinizdeyken de yapabilirsiniz. Ve bunu buraya sabitleyeceğim arkadaşlar. Bakın. Önce bir tarafı sabitleyelim. Şöyle. Şuraya sabitlemek için bir tane bant atıyorum. Bantı çok böyle fazla bir yerlere atmayın. Yani aşağı doğru atmayın. Çünkü kurdele yapacağız. O da tek bir çizgi olacak. Bunu da arkadaşlar şu kısma bantlıyorum yine. Bakın hep aynı noktada bantlama yapıyorum. Şu kısma da bir tane bant atacağım. Ek kısmı. İsterseniz bunu şöyle azıcık daha bir bant yapabiliriz. Şöyle bir tane de şu kısma atıyorum. Eğer koyu renk bir kurdeleniz varsa elinizde etrafını tam tur sarabilirsiniz. Ama benim açık renk olduğu için ben tam tur yapmayacağım. Şu kısma da bir tane atalım arkadaşlar. Sağlam olsun. Şu şekilde çıkardım. Bant aldım elime. Şu kısma da bir tane yaptım. Bu şekilde duracak. Şu alt kısma daha böyle üçgenimsi durmasını istediğim için elimle düzeltiyorum. Şöyle şu gelen kısmına iç kısmından bant atacağım arkadaşlar. Gözükmesin diye o da. Onu da göstereyim. Bir tane yeterli olacaktır. Bakın şöyle yaptım. Siz de yapın. İsterseniz şu dışa da atabilirsiniz ama şu iç kısma atacağım ben. Şöyle şu aşağıya. İkisini, bakın ikisini buldum ve iç kısmına şöyle attım. Şöyle duruyor. Zımbanız varsa daha kolay olacaktır. Şuraya da bir bant atarsanız daha güzel olur. Atmasanız da olur.
Çok gözükecek diye ben atmak istemiyorum aslında. Açık dursun. Bunu atacağım sanırım. Şuraya da attım. Şimdi kurdelesini yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimizi getirelim. Arkadaşlar şimdi kurdelesini yapmaya başlayacağız. Şöyle ben bir tanesini yaptım. 2 tane yapmayı düşünüyorum. Daha dolgun dursun diye. Ama daha kalın bir kurdele kullanırsanız tek bir tane de yapabilirsiniz. Şöyle bir kurdele ipi kullandım ben. Bunu da internetten aldım. Ama her yerde bulabilirsiniz. Şu şekilde altından geçiriyorum. Bakın şu ön kısmını ayarladım. Önde kalacak kısmı. Şöyle onu da ayılarla ayarlıyorum. Ayılara orantıladım yani. Şöyle aldım. Bakın şurada birazcık yukarıda açıklık bıraktım. Oraya yapacağım kurdelemi. Bunu biraz aşağı indirebilirsiniz. Oynuyor zaten. Siz de istediğiniz gibi yapın. Şimdi şöyle bir ipimi buradan kesmedim. Şöyle bir şey kullanıyorum. Yaklaşık olarak yarım metre. Yani 1,5 metre alsanız bundan yeterli olacaktır. Şöyle önce bir düğüm atıyorum. Sıkı bir şekilde. Şöyle sıkıca bir düğüm attım arkadaşlar. Bakın sonra bunu ikiye katladım. Bunu da ikiye katladım. Ve ikisini bu şekilde düğüm olarak bağlıyorum bakın. İkisini düğüm olarak bağlıyorum. Şu şekilde tutuyorum. Bakın şu ucu, şuradaki uç var ya, onu da tutarak ilerleyeceğim. Bunu buradan aldım, tutuyorum. Onu da tuttum ve şimdi şöyle sıkıştırıyorum arkadaşlar. Sıkabildiğim kadar. Bakın uç burada bu kadar kaldı. Şunlar böyle uzun duruyor ya. Şimdi şunu şuradan aşağıya geçirdim. Bunları buradan çekiyorum bakın. Uçları çekiyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Şu uç buradan çekiyorum. Şöyle duracak. Bunu da alıyorum. Bu da bu tarafın ucu. Bakın kesmediğimiz taraf. Şöyle uzun gözüküyor ya. Bunu da buradan alıyorum. Bakın şu ortaya bastırıyorum. Ve çekiyorum. İstediğim boyuta getiriyorum arkadaşlar. Getirdikten sonra şöyle biraz daha sıkıştırabilirsiniz. Şöyle daha sıkı dursun diye. Ve tekrar bakıyorum. İstediğim boyuta gelene kadar çekiyorum. Tamamdır. Benim istediğim boyutlara geldiler. Şöyle göstereyim. Eşit gözüküyorlar. İsterseniz birini büyük birini küçük de yapabilirsiniz. Şimdi şu uçları kesmeyi göstereceğim. Alt kısmı uzun bıraktım. Bunları da birazcık daha kısa yapacağım. Yani mesela bunda bu kısaysa bunu kısa yapıyorum. Bunu da uzun yapıyorum. Birisi uzun birisi kısa yaptım anlayacağınız şu şekilde. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Aldım bunu. Şöyle aşağıya doğru kıvırdım. Bu uzun yapacağım. Ölçüsünü de alıyorum. Aşağıya doğru kıvırıyorum. Ve şurası ideal arkadaşlar. Şöyle aşağıya doğru kıvırdığımı bakın eşit bir şekilde şöyle eşit bir şekilde tutarsanız daha kolay olacaktır. Şuradan şöyle çapraz bir şekilde bakın şöyle şu şekilde paralel bir şekilde kesiyorum. Çapraz geliyor. Ve şöyle bir sonuç oluşuyor arkadaşlar. Üçgen. Şimdi bununla da yapacağız aynısını. İki ucu eşit. Yani şöyle karşılıklı bir şekilde şu enler eşit olsun. Buna çok az yapacağım. Tutuyorum. Tam köşeye getirecek şekilde kesiyorum. Bakın tam şu köşeye getiriyorum. Ve bu şekilde duruyor. Elinizde yamuk gördüğünüz kısımları düzeltebilirsiniz. Bunu da bant kestik ya. Biraz yapışkanlı olmuş. Bu şekilde arkadaşlar buketimiz hazır. Tabii siz bu nasıl isterseniz o şekilde tasarlayın. Hayal gücünüze kalmış bir şey. Ben böyle yaptım. İsterseniz bunun aynısını yapın. Bu şekilde bunları düzeltin. Şu an yakın çektiğim için biraz böyle duruyor. Şöyle. Bu şekilde duruyor. Biraz daha uzaklaştıracağım. Şu şekilde arkadaşlar. Böyle de ucu oldu. Zaten fotoğraf çekimini yapacağım. O zaman daha detaylı görebilirsiniz. Eğer isterseniz bakın şu kısımlara şöyle çikolata sıkıştırabilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde şurada boşluklar var ya oralara koyabilirsiniz birkaç tane de çikolata. Bence çok şık ve çok güzel. Yapımı da kolay bir hediye oldu. O kadar para vermeye de gerek yok. Kendimize evde yapabiliriz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olup beni takip etmeyi ve yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.